Pa oan yaouankik-flamm, pa gleven ar c'hantik-se, eh ben emañ c'hoant ivez mont da tual ar mor da sikour da ya. Atav hon eus bet graet an efed-se met din mont da sikour la sœur je sais pas petra eo dija. Mère. Mère Teresa ni oa ya. Pa oan yaouank. Atav eo bet em eus em soñj mont da da servij d'an dud en tu all d'ar mor. Breudeur ni 'glevo klemmoù eus an tu all d'ar mor, d'o mouezh ha d'an ezhommoù hor c'halon zo digor. Ni a roio aluzenn evit sikour hor bro, ni a savo beleien ha deoc'h ni o c'haso.